Mi ara ɗoo, mi hiwroo jamaa on fow. Mi salmini on ton doole doole. Ko min Jallo Mamadou Moutar Jallo Mbappa Jaami. Ɗum ɗoo ko urgent, urgent, urgent. Urgent non kadi. Urgent. Mi ari ɗoo yewtugol fii mum. Haray ko urgent mi arani ɗoo, urgent. Mi faalaa yewtude ɗoo seeɗa, urgent. Urgent on ko honɗum? Ko fii ko fewndi kon ka me'en Lagine Konakiri. Hiɗon anndi mirmir on no tiiɗi fewndo ɗoo, fii en heɓu ko hilnoɗen, haa ɓe waɗa ko ɓe faalaa waɗde kon. E ɗum ɗoo non ko plan Mese Bawuri en, Ammara Kamara en, Bala Samura en, Boubacar Sidiki Kamara en, kamɓe clan ɓe ɓen dow ton, ko kamɓe waɗi oo ɗoo plan. Fii honɗum? Faamintinangol en Mamadi Doumbouya sella. Hara hay huunde alaa ko waɗi Mamadi Doumbouya, fay fus. Hay fus alaa ko waɗi Mamadi Doumbouya. Ko jooni, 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 jooni mi iwri ka golle, mi tawi mi waawataa taw waɗde hay huunde haa mi waɗa oo ɗoo urgent. O image ɗoo mo ɓe woni e hollude ɗoo, Mamadi Doumbouya no hiwri jamaa on, wi'i wondema haray o weltike fii ko ɓe waɗi campagne on kon, ko fenaande, ko montage. Si ɗon faalaa non anndude, wayri vidéo mun on no woodi, no jinndude, ndaaree vidéo on moƴƴa. Ɗum ɗoo ko ɗum ɗoo ɓe innata artificiel. Ko vidéo artificiel. C'est-à-dire ɓe ƴettu ko Mamadi Doumbouya wowlunoo, ɓe tokkindiri, ɓe ɓannindiri, fii yo wonu Mamadi Doumbouya hino wowlude. Wayri men ɗee ɗoo balɗe fof meɗen wi'ude Mamadi Doumbouya alaa e wowlude, Mamadi Doumbouya alaa e wowlude. Ko ɗum waɗi si ɓe tokkindiri ɗum ɗoo, ɓe waɗi ɗon tura woña ɓoyla, fii yo wonu Mamadi Doumbouya kañum kadi wowli. On anndi, enen Lagine Konakiri en heɓii satteende. Lagine Konakiri en heɓii ko ɓuri sattude e nder leydi men ndin. Ko tawata kon hara ko yimɓe ɓen, goɗɗo wi'eteeɓe intellectuel ɓe ɓen, wi'eteeɓe ɓen ko intellectuel genre wano Bawuri en, hara ɓee ɗoo ko penaale woni ko ɓe jogotoo. Enen ɓe wonaa intellectuel ɓen, haray wonen honɗum? Ko lanndal mi waɗani goy wi'uɓe ɓen ko intellectuel. Si tawii onon wi'aa ɓen ko on intellectuel, o wonii fenooɓe, o wonii bambayɓe fenaande, justice on jaɓataa ñiiɓa. Kala ko woni kon fof ko yo wonu tun faveur mon, fenanon men menen. Miskinaaɓe ɓen, fenanon men menen ɓe laamiɗon ɓen, fenanon men menen. Goɗɗo wona président de la République, goɗɗo wona premier ministre de la République, tawata hara ɗum ɗon golle makko ɗen fof ko penaale e penaale e penaale e mawningol penaale e sembingol penaale fii majjingol yimɓe ɓen. Ko honto fokkintinɗon men? Ko honto wonɗon men e naɓude? Ko honɗum faalanoɗon Lagine? Ko honɗum faalanaɗon en? Si tawii onon wi'aaɓe ko onon woni jannguɓe haa heɓi diplôme ji ɓen fow, woni ka lislaamu, woni ka nasaara, on fof mon o wonii fenanooɓe yimɓe ɓen. Menen ɓe janngaa ɓen, ɓe anndaa hay fus, men tawata hara menen ko tama'u amen on ɗum, ko onon men habborinoo avenir, menen men waɗa honɗum? Ko lanndal Jallo Mamadou Moutar Jallo Mamadou Fadiama waɗani on. Seytini fewndo ɗoo haa mi ronki annde ko honɗum mi waɗata. Wiimi, si tawii wonii onon wi'aaɓe ɓen ko on jannguɓe, onon wi'aaɓe ɓen hiɗo waɗi woni sorti d'université, yahi e leyɗe forma, formi, sembi, sikka wondema si hooti Lagine, gollay Lagine. Tawa hara haqqilaaji mon ɗin fof ko gollangol hoore mon, haqqilaaji mon ɗin fof ko fii hoore mon tun, haaju mon alaa e population mon on. Ko honto fokkintinɗon en? Monsieur Bawuri, forma UFDG. Forma parti UFDG, on parti Allah okka mo doole. Min, mi jooɗodo e Monsieur Bawuri, men jooɗo ka makko. Men inna mo Monsieur Bawuri ko formirɗaa parti UFDG on, ko fii yaa laamo parti on an tun, kaa ko fii yo parti on laamo? O jaabo ko fii yo parti on wonu parti laamotooɗo jamaa on heɓa nafa ko woni kon fondation parti on. Jooni non Bah Oury no haɓɓiti wayri tun kanko jooni wonaa kanko woni président parti on. Parti on o rewi reweteeɗe ɗen fof fii yo bonnu parti on. Ndaaree ɗoo ko ɓee ɗoo tampini en ɗoo, ko ɓee ɗoo lorri en. Duuɓi ko yaata wa 30. Yimɓe ɓen no siŋi e parti UFDG on. Tawa hara ɗii ɗoo duuɓi 4 sakkitiiɗi ɗoo, duuɓi 26. Parce que Ba Mamadou ko fanɗi o ko fanɗi, o jogike parti on duuɓi 8, ko fanɗi o ko fanɗi, duuɓi 8. Ko fanɗi o ko fanɗi adii Ba Mamadou arde ɗon, hari Bah Oury en jogike parti on duuɓi 4, maa duuɓi 5. Duuɓi 5, jooni ɗuyte wi'en duuɓi 4, tawti duuɓi 8 ko duuɓi 12. Alhaji Cellou Dalein Diallo gila nde ma ƴetti parti on 2007. Ko anndirton Bah Oury hay o jogaaki mémoire, mi nani mo inna Alhaji Cellou ko ƴetti parti on ko 2008. Jooni non ko kanko tigi jooɗino haa siiña, ko 2007 awa teddungal ma. Monsieur Bah Oury, gila nde ma 2007 addi fewndo ɗoo, ko duuɓi jelu? Hein? Duuɓi 10 e jelu jooni. 2007, 2010, 2015, ko duuɓi 15. 2010, 2025, ko duuɓi 15. Duuɓi 15. Jooni, duuɓi 15, Alhaji Cellou Dalein Diallo, ɗin ɗon ko gila 2010, tawti duuɓi 3 ɗiya, ka duuɓi 2007 on, woni duuɓi 18 gila Cellou Dalein Diallo hendi parti on. Tawti duuɓi 12. Ɗiɗi on ƴetten watten ka 18. Woni duuɓi 20. Tawti duuɓi 10 ɗiya, duuɓi 30. Duuɓi 30, yimɓe ma'a. Yimɓe no dogude letto e hoore on parti, e fii on parti, itten duuɓi 4 ɗi Mamadi Doumbouya laamii ɗin. Parce que ko gila nde ma ɗon fuɗɗon jiiɓaade tigi tigi. Hari aranun ɗun hari ko an tun Bah Oury yooli. Gila nde ma ka Mamadi Doumbouya ciirno laamu ngun, Ousmane Gaoual jokku ma. Halduɗon fottuɗon ka rewoto wo ko yo rew haa bonnon parti on, haa bonnon fii Cellou Dalein Diallo. No waawi bonnude parti on, kono fii Cellou Dalein Diallo waawataa bonde, parce que ko Alla okki mo ko okki mo kon. Cellou Dalein Diallo no waawi ronkude laamaade Lagine, kono himo waawi kontinde ngurndan makko o wuura, haa ñande Alla waɗi ko nden ñande o haaɗata e nder aduna wo, o ƴettita mo, o wona neɗɗo tawata hara ko yaafanaaɗo yawmal qiyaamati. Parce que on haray on janfike mo. Si tawi woni onon hooloraaɓe ɓen, onon hooloraaɓe ɓen, haananooɓe hooloraade ɓen, Ousmane Gaoual ariino e tan, hari Lagine foppu no hoolii, si après Cellou Dalein Diallo ko Ousmane Gaoual. Ousmane Gaoual hendo on confiance ɗon foppu hawka. Ariino e tan, avant 2011. Avant 2011, haa 2014. Ma wi'en haa 2013, parce que ko 2013 an Bah Oury fuɗɗiɗaa, an Bah Oury ko 2013 fuɗɗaa jiiɓitude hoore ma. Avant 2013, hari an Bah Oury, hari fow no sikki wondema ko an woni ngayuri ndin, ko an wonata lonto Cellou Dalein Diallo, ko an si Cellou Dalein Diallo iwi, ko an laamoto. Hari ko continuité, au moins laabi ɗiɗi ko ɗun haldanoo, Cellou laamoo, laamoɗaa, on tuma accen waɗen tourno, ɓeya kañun kadi goɗɗo e maɓɓe hendo. Leñol ɓeya kañun kadi wano ka Foore, maa ka Soosooɓe, maa ka Maninkaaɓe, woɓɓe maɓɓe kadi hendo laamu ngun. Wonaa ɗun haldunoɗen? Jooni ara an Bah Oury jiiɓitaa ɗun ɗon fop. Hiɗa anndi mone ma on ko sabu Usu Fofana. Wayri wonaa goɗɗo haa ko an e min waddi ɗun hiɗen jooɗii. Onon ɓe men hoolori ɓen wi'eteeɓe ko onon ɗoo woni intellectuel. Mamadi Doumbouya no renti, onon hiɗon renti. Yimɓe ɓen jaɓaali yawde le 28 décembre votana Mamadi Doumbouya. Ɓe jaɓaali yawde ɓe votana hay e gooto. Yimɓe ɓen fop jaɓaali votude. Fop jaɓaali votude. Aduna on fow yi'ii ɗun ɗon, o votanaaka, on votanaaka. ɗaɓɓitoɗon, on waaway ƴettude ɗum ɗo, waɗon fenaande. O jeydiraawo mo halfinɗon ɗo fii fenaande nden, o yalta o inna wondema kanko Mamadi Doumbouya no gañi 87%. Penaale ñabbaaɗe. Haɓɓitoɗon ɗum ɗon jooni, on waaway mahude ɗum ɗon fennon men menen yi'uɓe ɓen ko aduna on fow yi'i kon, wondema on votanaaka, fennon ɗum ɗon, faamintinon onon hiɗon votanaa. Mi ñande mi yi'i Morissanda Kouyatéri ndin, hindi fempi, hindi inna wondema, hindi menaça ambassade ɓe, wondema si on vous a appelé pour faire investir à Mamadi Doumbouya, vous devez courir rapidement et vous avez formulé comment on va faire pour tout le monde vont arriver là, on va faire investir plus rapide. Parce que vous êtes des menteurs et menteuses. Ko fii ɗum waɗi si ɗon faalaa hawjude, fennon Mamadi Doumbouya yaha wonda kadi o fenana kadi yimɓe ɓen ɓuri ko fenannoo yimɓe ɓen kon. Mamadi Doumbouya waawataano waɗde, honno innete, campagne. Parce que neɗɗo on si woni o fenoowo, himo waawi o fenani yimɓe ɓen, himo waawi yaltude yimɓe, o inna yimɓe ɓen wondema kanko o waɗay ɗum ɗo, waɗay ɗum ɗo, yimɓe ɓen fof no anndi ko fenoowo. Yimɓe ɓen jaabike mo ka irniji, holli wondema faalaaka mo, wootanaali mo. Amba Wuuri, e Morissanda Kouyaté, Boubacar Sidiki, kañum e mi anndaa ko honndu e honndu e honndu. Onon ɗiɗo dawaaɗi ɗi anndanɗon hoore mon, ko dekka tun hekka ɗon, e tuuta ɗon, ñaamita ɗon. Ko ɗum ɗon tun woni golle mon. O yiɗaa ndimu, o yiɗaa teddungal, o yiɗaa ko moƴƴi, o yiɗaa moƴƴere. O yiɗanaa Lagine ko moƴƴi, si on faalanaaka Lagine ko moƴƴi, ko honɗum waɗete ɗon? Dugulaaɓe. Si tawi woni on faalanaaka leydi mon ndin ko moƴƴi, yahon janngoyon. Janngon haa heɓon diplômeji, arton Lagine, tata ko rokkoyon tortirli jamaa Lagine on. Lagine no jogii bauxite, no jogii uranium, no jogii njalle, no jogii ndiyan, no jogii pétrole, no jogii piiji ɗin fof, no jogii gaz. Partout e nder Lagine fof ko richesse, no jogii leɗɗe. No jogii piiji ɗin fof, kala ko tagaaɗo miijotoo tataara ko ko nafata bani Aadama fof, Lagine no jogii. Onon ɓee jannguɓe, feetuɓe, fenooɓe, hiɗon iwtiri ɓaawo justice, hiɗon ƴetti justice, hiɗon waɗi hakkunde mon e amen menen. Justice on no kala men ɗon, sinaa menen ɓe janngaaɓe, menen ɓe ɓe janngaa, menen ɓe ɓe faamaa. Menen ɓe ɓe anndaa hay huunde, si karamuko ekkoljo yoɓete Lagine, ko menen kafata mbuuɗi yoɓa karamuko ekkoljo. Si labutaane darnete Lagine, ko menen ɓe ɓe janngaa faamaa, ko menen darnata labutaane. Ko menen kafata mbuuɗi labutaane darne. Si lekkol darnete, ko menen ɓe ɓe janngaa faamaa anndaa. Menen ɓe innoton ɓen, ko men alphabet. Ko menen alphabet ɓe ɓen, komooɓe ɓen, ɓe faamaa ɓen, ɓe anndaa ɓen. Ko menen kutitata mbuuɗi, men darna lekkolji. Ko menen kutitata mbuuɗi, men darna labtaaneji. Ko menen kutitata mbuuɗi, laawi hoose. Ko menen kutitata mbuuɗi, ponji waɗe. Ko menen kutitata mbuuɗi, jokkereeji enɗan waɗe. Ko menen kutitata mbuuɗi, kala ko woni kon, men yoɓa karamko ekkolɓe. Hay si tawi ministirjo no yahude ka amen, ka me'en, e nder Fuuta Jaloo, maa kala ka o yahata e nder Lagine, ko yimɓe men ɓen, ko yimɓe njofooɓe ɓen, menen ɓe ton ko alphabet ɓe, menen ɓe janngaa faamaa, anndaa hay huunde, menen e neeniraaɓe amen wonɓe yeyde ka marseeji, wonɓe yeyde ka yengemaaji, ko menen kutitata mbuuɗi waawa waɗude ko tawata hara ɗum ɗoo ko ko waawetee ndaareede. Si ko laawol jasetee, ko menen wonɓe yaasi ɓen, e onon, e woɓɓe goo woniri ɓe nder ton, menen ɓe wi'oton janngaa faamaa anndaa hay huunde ɓen, ko menen ɗoo kafata mbuuɗi yimɓe ɓen ka ɗum waɗetee ɗon, yimɓe wonɓe ton ɓen ɓe mooɓondira, ɓe yaha ɓe waɗa ɗum ɗon. Hay masiŋ o waawataa men addande men gollira. Hiɗon jooɗii tun e hoore amen, hiɗon mooɓa jawle, hiɗon ƴetta waɗa e nder jiifaaji mon, hiɗon ɓornoo vesteji seeruɗi, garambuubuuji seeruɗi, mbuuɗi ɗi hawtuɗen ɗin, ƴetton ɗin ɗon, hay gooto e mon alaa golliroowo salaire mum on par mois. Si goɗɗo waɗaama ministre hannde, yontere hannde ara o gayni darnde galle makko ɗen. Haaju mon alaa e avenir fii Lagine. Haaju mon alaa e fii moƴƴere Lagine. Haaju mon alaa e fii nanndintingol awa démocratie bete seeɗa ka men. Jooɗagol fenana men, fenta. Ɗayna yimɓe faamintina no wondi e mum. no wondi e jamaa on, hara wondaa e jamaa on. Hiɗon ƴetta pinka, hiɗon jindina, hiɗon ƴetta char de combat ji, hiɗon jindina e nder saare, hiɗon hulɓina yimɓe. Yimɓe fenooɓe. Mooɓondiron wi'o wondema Mamadi Doumbouya alaa e nder Conakry, ɗon adda hélicoptère je holla wondema wi'on o yalti ka palais Mohamed VI, o yehi, maa ka Mohamed V o yehi, o nangi laawol makko, o yehi, o ɗaɓɓi ka o ñawndoroya. Haray ɗon andi ko penaale, Mamadi Doumbouya no ka nder leydi ton. Hara ɗon andi on fenana yimɓe ɓen woni, fii yimɓe ɓen heɓu ko sikka wondema problème no woodi, hara problème alaa. E nder ga laaɓa, nder ga laaɓa, hara ko onon woni manipulde ɗum ɗon. On jaɓataa journaliste wowla, on jaɓataa hay gooto wowla e nder leydi ndin. Gooto suustaa wolde, wowluɗo wo hiɗon nangude mo, kidnappon mo, naɓon maroyon. O yiitataake, sinaa furee makko. Ko honto fokkintinɗon en? Yimɓe jaasuɓe. Jooni ɗon faalaa ƴettude kadi Mamadi imposa e hoore amen. Tawa gooto faalaaka mo. Sinaa onon jaasuɓe ɓen. Onon jaasuɓe ɓen, on tamure junngo jaasuɓe. Hiɗon haɓɓiti, way tun hiɗon jogii pinka, hiɗon jogii char de combat je, hiɗon jogii bedi ko luuboroɗon yimɓe ɓen. Hiɗon haɓɓiti ɗum ɗon, on tabintinay ɗum ɗon e nder leydi ndin, formon racisiyaagal e nder leydi ndin, formon division e nder leydi ndin, formon heeneji e nder leydi ndin, formon koto e konnaagu e nder leydi ndin, sifa ma an Ba Wuuri koto e konnaakuujo o, formon koto e konnaakuujo e nder leydi ndin. An e Usu Gawa en, Dekka Hekka en, acciton ko jokkunoɗon kon, jokkon ko jokkaa on. Fii intérêtji mon personnel, jaasuɓe. Mo wi'i monantaako on haray ko jaasuɗo. Parce que neɗɗo si wonii jaasuɗo, neɗɗo makko on si yi'ii ko o jaasuɗo, emo haani mo monanaade. Ko ɗum woni wallugol mo. Si neɗɗo maa jaasi, a monanaaki mo ko o jaasi kon, haray a fallii mo. Merde que vous êtes. Ñande wo ñande ɗo mahana men penaale e nder leydi ndin. On gayni warde yimɓe. Hiɗon ƴetti kiikalaaje bandi salteeje, no ƴetta kaamiluuje naata e juulirɗe du'anoo on. Mamadi Doumbouya no faala, on faala mo yaltinde ɗo, haray mo fena. Ndaare moƴƴa vidéo on, ndaaron toni Mamadi Doumbouya ɗin no woni haala kay yaltay adii ko Mamadi Doumbouya meminta toni mun ɗin kon. Ko montage ɓe waɗi, artificiel. Si Mamadi Doumbouya jaɓaali wowlude ko ɗum haɓɓitorton ko ma o wowla. Wayri menen men inni o wowlaali, Iloba waɗi vidéo, ko après Iloba ko waɗi vidéo on kon, inni wondema e nder 24 heures, si tawi Mamadi Doumbouya présentaaki, haray yo militaire ɓe ƴettu responsabilité, ko on tuma fuɗɗi ɗon jippinde ɗi vidéoji mon paccaale. Diirum makum. Naali diina ummakum on fof mo. Ko on unan merdaaɓe. O waawataano yaltinde ɗi vidéoji makko adi ɗin vidéoji yaltude, adi menen men wowlude. Ko ɗum hanno yalti non ka Mamadi Doumbouya hekkata le 31 décembre. Ko ɗum hanno yalti non ka Mamadi Doumbouya paacata le 28 décembre wayri on haaci o gañike. Ko ɗum hanno yalti non ɗum ma ɗum le 29. Hein? Fii honɗum hanno yalti non on tuma? Jooni wayri men imposike, men imposike, men imposike. Ko ɗum waɗi way tuma si men inno wondema Alpha Condé maayi, parce que on tuma kadi ari Alpha Condé alaa e yaltude. Men wowluɗo, men wowluɗon haa yaltinɗon Alpha Condé, ɗon daasa mo e nder Conakry. Ɗo waɗani mo hay pampus, pañaale. Oɗo kañum kadi on fuɗɗike mo waɗande ɗum. Onon ko yimɓe jaasuɓe, yimɓe jaasuɓe haa ronki annde ko honɗum waɗata. Wo ko onon wi'etee jannguɓe, ko onon hikki yeeso e leydi ndin. Ñande o ñande hiɗo waɗande yimɓe problèmeji. Ko ɗo naane rawaandu goo meɗen yewta, ndu wi'i wondema o min en Iloba, en Tijjan la Puissance, en ɓe, en si men hewti Lagine, men fow ko men wareteeɓe kisan. Ko non ɗum nafata on? Menasugol men. Hein? Mi nanii kadi o yana yenna ɗo ɗen Alay Silla ɗen Jallo. Amadou Simba. Vraiment, ça fait honte. Amadou Simba mo anndanɗaa hoore ma, ko immoto e jooɗodeejo amen. Tawa hara jooni o acca ɗum ɗon fow mum, o waɗaali, o alaa sabu, o alaa sabaabe, o waɗaali sabu, o waɗaali sabaabe, o immotaako yennugol Alaji Cellou Dalein Diallo. Vraiment, tu n'as pas un avenir. Si hinaa ɗum, Cellou Dalein Diallo wi'aama, waɗaama hay fus. Sa woni nde, a woni ɗon haa a tawi jooni a faalaama an kadi yawde ɗaɓɓoyaa mbuuɗi ko watta ka jiifa ma, wayde a ronku heɓude mbuuɗi Belgique, a ronki heɓude mbuuɗi Europe. Tawi woni ko yaa yahu yiltanaa goɗɗo paɗe ka me'en Lagine Konakiri fii yaa heɓu mbuuɗi. Amma Simba hiɗa haani miijitaade. Alaa ko muusatammi kon ɓuri tuma wonɗo Europe ɗo maa wonɗo Amérique, tawata hara ko on ɗon yaata ka men yiltana ɓen ɗon paɗe fii yo ɓe waaw heɓude, fii yo ɓe waaw heɓude ko, yo ɓe waaw heɓude goɗɗum. Parce que o yiɗaa gollude ga. Min ka mi gollata ɗon, min ka mi gollata ɗon. Ka mi gollata ɗon, miɗo waawi yoɓude Bah Oury, miɗo waawi yoɓude Mamadi Doumbouya, tawi woni ko salaire maɓɓe on normal. Ko yoɓetee kon Guinée. Président de la République de Guinée. E ma e Bah Oury. Ko ɓe yoɓetee kon Premier ministre on e président on, njoddi maɓɓe ndin. Hara ko njoddi maɓɓe ndin, ɓe ɓeydaali hay mbuuɗu e njoddi maɓɓe ndin. Hara ko mbuuɗi ko ɓe yoɓetee kon par mois ko haldaa fottaa kon ka constitution la Guinée. Miɗo waawi ɓe yoɓude ɓe ɗiɗo non. Ko ɗum ɗaɓɓoton la Guinée, fii ɗaɓɓugol mbuuɗi. E mbale kan gollon, ƴetton mbuuɗi ɗin naɓon Guinée. Kono immoɗon wonon Europe haa duuɓi 10, duuɓi 20, 30 ko yaw la Guinée, yilton paɗe fii yo waaw heɓude mbuuɗi. Naafigiyaagal. Ɗum ko jaasere anngal barki. Sinaa ɗum, ko wonɗo Europe ɗo, maa wonɗo Amérique, maa wonɗo Asie, ko on ɗon haani yahude wallito yimɓe ɓen ka men. Wonaa wonɗo ga haani yahude fenana yimɓe ɓen ton fii yo heɓu goɗɗum ko watta ka jiifa mum. Ɗum ko jaasere non. Ɗum ko anngal golle, anngal jaɓugol golle. Sinaa ɗum golle manka Europe ɗo ka on tigi heɓa ko waawa jogaade fii ndimu makko ngun, yo heddoro ndimu makko ngun. Ñaamuɗo ngeenaari fow bonnii ndimu mum ngun. Fenoowo fii yo heɓu fow bonnii ndimu mum ngun. Hannde kala neɗɗo dimo, kala neɗɗo dimo jeyaaɗo Lagine Konakiri, si wi'ii no weltii an Bah Oury, an Mamadi Doumbouya, e clanji mon ɗi wonduɗon ɗin, si goɗɗo wi'ii no weltii no wonɗon naɓirde Lagine non, haray on ɗon o wowlaali goonga, haray o jogaaki ndimu. Kala dimo, kala dimo, woni ko debbo, woni ko gorko, woni ko payko, woni ko mawɗo, annduɗo goɗɗum, naa feetuɓe ɓen, maa ɓe anndaa ɓen, hara ko payko, hara koye faamaali taw ko honɗum wona e wowleede, maa ko honɗum woni avenir. Kala neɗɗo annduɗo avenir, ko honɗum woni janngo. Hiɗon ƴettude leydi men ndin, yeeyon, jiiɓon leydi men ndin, banjon leydi ndin. Ɓiɓɓe men ɓen heɓa honɗum kañum ko ɓe nafitora? Taaniraaɓe men ɓen heɓa honɗum kañum? Nde tantiraaɓe men ɓen no ara duuɓi 200 yeeso ɗo ara on gayni yeeyde leydi ndin fof. Hara hay fus alaa Lagine, leydi ndi fof jasaama, leydi ndi fof jasaama, waɗaama gayɗe gayɗe. Taaniraaɓe men ɓen, avenir men on, piindiiji men ɗin. Tawa alaa ka ɓen ɓe wuuroya. Tawa ko maa ɓe yalta no yaltirɗen ni, no men yaltiri ni. Tawa ko maa ɓe hoota no an Bah Oury hootirɗaa ni, ɗa waɗa naafiqiyaagal. Tawa ko maa ɓe hoota no an Mamadi Doumbouya, no arirɗaa Europe ni, rewɗaa ka Sahara, naatuɗaa Europe. Tawa hara ko yaa hootu kadi waɗaa dictature e nder Lagine Conakry. Vraiment, en non maudit. Wonaa pour rien waɗi si waɗɗon GMD, gouvernement maudit. GMD, gouvernement maudit. Gouvernement mal dirigeant. Wonaa mere si waɗɗon on ɗuma ɗon. On GMD ɗon. Majorité e mon onon wonɓe ɓen ka gouvernement ɗon ko Europe ɗo wonno ɗon maa ɗum Amérique. On jaasuɓe tun, mooɓondiron ɗon tata ko yon bonnu leydi men ndin. Jasol leydi ndin fow banjon. Batooje no darii hiɗon moƴƴini tapiije à 400 kilomètres, à 200 kilomètres. Raayje no waɗaa no hiɗon dogina tun leydi 24 heures sur 24. Taƴondirtaa no loowa tun, no loowa, no loowa tun, no loowa, no naɓee. Goɗɗo anndaa ko jelu. Goɗɗo peesataake. Bato heewuɗo woo, hiɓe ƴettude mbuukoy seeɗa, ɓe liɓa e juuɗe mon, ɓe nannga laawol maɓɓe, ɓe yaha. Aron fotton ka salonji, hiɗon jala, hiɗon mowla. Onon, Allaahu on si hendike on, on anday wondema on dekkii ko tata hara on ko fow hawti. Mi nanay woɓɓe no inna, "Aa, mbuuɗi si ɓe jonni on ñaame, ko enen fow hawti." Jooni si enen fow en hawti, an sa jonnaama, ko yaa ñaamu ko hawtuɗen kon enen fow. Hara a wonii neɗɗo dimo, a wonii neɗɗo moƴƴo, ko min e maa ko men hawti kon, an e oɗa ko hawtuɗon kon, an sa jonnaama, an tun ko yaa ñaamu. Vraiment, être guinéen, c'est une honte pour l'Afrique. Être guinéen, ce n'est pas une bonne image en ce moment. Vous en train de nous faire honte. Vous en train de nous faire pleurer. Vraiment, ça fait honte pour vous. Vous en train de nous souffrir. Vous avez souffrir plus que ce que vous en train de nous souffrir. Si on tampaali ka aduna ɗoo, on tampay laakara. Ko woni ɗon men e sonjude kon ka ɓerɗe amen. Wonaa min tun, ko Gineyen ɓe moƴƴuɓe ɓen fof hiɗon sonji ɗum. Hiɗon maha tun rasisiyaagal. Alla okka on jaaman, okka on kaŋŋe. Tawa ko yo ɓiƴu men men tawe e ɓurɓe tampude ɓen e nder aduna on. Leydi ɗimmiri ɓurndi jogaade goɗɗum e nder aduna on. Ka nder leydi mum. Ko fotno haray ɗen ɓuri hannde Qatar. Haray ɗen ɓuri Arabi Saudiya. Haray ɗen ɓuri Nigeria. Ko ɗum haanunoo. Hannde tawa e nder aduna on fof, si ndaaraama ɓurɓe tampude ɓen, hiɗen tawa e 15ɓe ɓurɓe tampude ɓen e nder aduna on. 15, le 15e pays qui souffre. Hiɗen tawa e ɓen. On est le deuxième pays richesse sous-sol. Après Australie, après Canada. Ça fait honte pour vous. Vous voulez légitimer Mamadi Doumbouya encore, otra vez. Ça fait honte pour vous. Vraiment, c'est inimaginable. Ko fii honɗum mi waɗani oo ɗoo vidéo? Parce que si mi waɗaali oo ɗoo vidéo, no waawi wonde ɗoo e bimbi. Hara goɗɗo yewti ko ko mi yewtaynoo ɗoo, taala hara mi ñallal ngal peti, miɗo faalaa yodde ɗum ɗoo. Jaasere ko ɓee ɗoo wondi kon. Wayri Ilo Ba waɗi vidéo on, jonni ɓe ultimatum. Ko ɗum waɗi si ɓe ƴetti Mamadi Doumbouya, ɓe joɗni ɗon comme en, ɓe faamintini wondema ko direct, hara ɓe anndi ɓe fenay. Ɓe wi'a ɗoo e samedi kanko dirige ɗum ɗoo e ɗum ɗoo, nande mbuukum penaale mo ñabbaaɗe. Onon hiɗon sikkude on waaway ɗayde men, menen ɗaynon Allaahu taguɗo on on. Menen hiɗo waawi men ɗayde, wayri haray ko forcément ɗaynon men. Ɗo waawi janfaade jamaa Lagine on, wayri ko ɗum eɓɓanɗon. Ɗo waawi fenande jamaa on, wayri ko ɗum eɓɓanɗon, ko ɗum jannganɗon, fenooɓe ɓe. On jaasi. Hiɗon doga ɗoo, hiɗon naɓa ɓiɓɓe mon lekkolji. Daa hiɗon anndi ɓiɓɓe mon ɓen ko wonɗon ɓe naɓide ka lekkolji, ko fii yo ɓe wonu fenooɓe. Ko fii yo ɓe wonu manipulateur ɓe. Ɓen kadi aroya manipula ɓiɓɓe amen ɓen. Onon hiɗon manipule, baaba mon en manipuli men. Jooni onon on arii on manipilude men. Baaba mon en manipuli mawɓe amen. Jooni onon hiɗon arde manipinon men menen. Ɓiɓɓe mon ɓen aroya manipula ɓiɓɓe amen ɓen. Sikko wondema ɗum kontina e nder Lagine Konakiri. En peppondiray Lagine Konakiri. Bientôt, Inch'Allah. Si vous avez pensé que la Guinée c'est pour vous seulement, vous les mauvaises personnes, vous avez raté. La Guinée s'appartient à tout le monde. Ce n'est pas pour une seule région. Ce n'est pas pour une seule ethnie. Et ça ne peut pas être encore pour une seule ethnie et ça ne peut pas être pour une seule région. Ça appartient à nous tous. La Guinée, ça va rester pour nous tous aussi. Tout ce que vous avez fait du mal, un jour, nous qui sommes bien, nous qui ne veulent pas faire du mal à la Guinée-Conakry, un jour, Dieu, il va nous récompenser. Cela veut dire, un jour, on va diriger la Guinée-Conakry. UFDG que vous voyez là, que vous pensez que vous avez détruit, il va se lever, Inch'Allah. Cellou Dalein Diallo que vous pensez que c'est pour lui, c'est fini, il va se lever, Inch'Allah. Dieu, il vous attend au carrefour. C'est là vous avez trouvé, ça ne peut pas aller. Bientôt, bientôt, le bon Dieu va nous aider. Inch'Allah. Si vous avez pensé que la Guinée va continuer à se diviser, non, c'est pas la peine. La Guinée, un jour, ça va être uni. Le jour que les Guinéens vont savoir, la Guinée, c'est pour tout le monde. C'est ce jour, vous les menteurs et menteuses, vous les profiteurs et profiteuses, vous avez regretté en ce moment. Onon yimɓe jaasuɓe. Ñande kala Alla waɗi Guinéen ɓen faamondiri. Anndi wondema Gine waawataa yahude si wonaa e wonu ni. Anndi wondema Gine haanaaka waɗeede divisé pour régner. Si innaama manifestation, fop yaltay. Si wi'aama vote, fop yaltay votana mo faalaa on. Libre et transparence. Ñande kala ɗum hewti, onon ɓee naafiqiiɓe, onon ɓee yimɓe bonɓe, onon ɓee yimɓe wonɓe profitude fii jiifaaji mon. On ne'irii ɓiɓɓe mon ɓen penaale, on ne'irii ɓiɓɓe mon ɓen haram, on ne'irii ɓiɓɓe mon ɓen janfa, on ne'irii ɓiɓɓe mon ɓen ko enen fop hawtuɗen, ƴetton waɗon fii mon onon tun. Yimɓe men ɓen no tampi Lagine. Hannde sa yi'ii, hannde sa yehii ka marseeji Yengema, ka Yengemaaji maa a yehii ka marseeji ka conci yeeyetee, maa ka piiji ɗumanetee. A yi'ii yimɓe men ɓen ko faalaa tawa hara waawataa soodde. Gineyenɓe ɓen fop gooto bee gooto ko minimum, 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 chaque Guinéen doit avoir 2000 dollars par an, par mois. 2000 dollars par mois, chaque Guinéen doit avoir, il travaille, il ne travaille pas, il doit avoir minimum, minimum 2000 dollars par mois. Au minimum. Parce que la Guinée a tout. Château d'eau de l'Afrique. Un beau pays comme la Guinée, là où tout le monde veut regarder. Tu ne peux pas sentir odeur, bonne odeur, comme la Guinée si tu n'as pas été en Guinée. Si tu as été en Guinée, jamais, jamais, si tu vas dans le monde entier, si tu n'arrives pas en Guinée, tu ne vas pas sentir à bonnes odeurs plus que la Guinée. Et vous ne voulez pas que nous, on sente cette odeur. Vous voulez seulement vous qui va sentir cette odeur. Et l'amour qui est dans notre pays, vous voulez seulement que vous seul qui va faire l'amour de ce pays. Et nous, vous avez nous refusé de rentrer, vous avez nous refusé de parler la vérité, vous avez nous refusé de rester chez nous. Foniké Menguè est kidnappé, Billo Bah est kidnappé, Habib Marwana est kidnappé, le vieux de Zérékoré est kidnappé, imam. Mabori est kidnappé et de certains autres sont kidnappés, tu ne peux pas parler la vérité. Il y a des malhonnêtes aussi qui sont avec vous pour prendre. Mais regarde-moi, je suis dans cette voiture que Mamadi Doumbouya, il m'a donnée. Tu n'as pas compris. Mamadi Doumbouya, il a pris le bien de tout, de ton pays, le bien de tes enfants, le bien de ton avenir, le bien de tes petits-enfants. C'est ce que Mamadi Doumbouya a pris, il t'a donné. L'argent qu'ils sont en train de vous donner, ça c'est pour nous tous. La terre ne doit pas se gâter, gaspiller la terre. Simandou, Simandou, Simandou. Simandou, ça doit être bénéfice pour tous les Guinéens et Guinéennes. Un Guinéen ne doit pas souffrir quand on travaille Simandou. Normalement, le garantie, ça doit avoir premier avant de commencer le travail. Tous ceux qui sont à côté de Simandou, tous les villages qui sont à côté devaient avoir des logements, nourris et logés, parce qu'il ne peut pas cultiver là-bas. Et il ne peut pas cultiver à côté, il ne peut pas faire rien à côté. Vous avez saccagé les gens et vous êtes en train de kidnapper, vous êtes en train de faire du mal à tous les voisins de Simandou. Vous êtes en train de tuer les gens aussi. Une seule personne, si vous avez tué une seule personne, c'est combien de mauvais? Vous savez, cette personne que vous avez tuée, c'est quoi il devait être? Peut-être il devait être comme Mamadi Doumbouya, un président. Peut-être il devait être comme Bah Oury, premier ministre. Peut-être il devait être quelqu'un d'autre, un militaire bien bâti, ou bien un policier bien fait, ou bien un civil comme moi. Vous êtes là, vous pensez que seulement c'est vous qui faites du bien. Vous êtes en train de piéger notre pays, piéger notre esprit, piéger notre amour, piéger notre union, piéger tout ce qui est bon dans notre pays. Et vous êtes en train de dire que la Guinée, c'est bon, la Guinée, c'est bon. Dans la bouche. Si tu arrives là-bas, il n'y a pas de route. Il n'y a pas de l'eau. Il n'y a pas d'internet. Même tous les téléphones écoutés. Vous ne laissez pas les gens libres. Il n'y a pas des hôpitaux. Si tu es malade, il faut chercher ailleurs. Il n'y a pas de bonne école. Il n'y a pas des ordinateurs pour tout le monde, tous les élèves. Vraiment, ça fait pleurer. Wallahi. Ça fait pleurer pour la Guinée. Mentir, seulement mentir. Vous ne voulez pas parler la vérité. Si Mamadi Doumbouya il n'a pas gagné, qu'est-ce que ça va vous empêcher pour dire que Mamadi Doumbouya il n'a pas gagné? Les gens, ils n'ont pas voté. La majorité guinéenne, ils n'ont pas voté. Ça va vous donner des victoires. Mamadi Doumbouya qui devait seulement faire la transition, il va aller. Après, s'il veut, il revient, il va être président élu. Comme Toumani Touré au Mali. Qu'est-ce que vous voulez pour la Guinée? 67 ans, presque maintenant, ça va faire 68 ans. Chaque jour, c'est derrière. Ce qui était construit cette année, si tu vas là-bas l'année qui vient, tu vas trouver c'est derrière. Bientôt, quand Mamadi Doumbouya, il va être élu encore, des mensonges. Vous avez commencé encore de faire casser des maisons des gens. Vous avez kidnappé les enfants. Vous avez tué les enfants encore. Monsieur Bah Oury, ça fait honte pour toi. Tu n'as pas bien réfléchi. Tu as gâté ton image, mais l'avenir te dira ça. En ce moment, tu ne vas pas accepter, mais dans l'avenir, tu vas l'accepter. Tu vas savoir que nous, on n'est pas votre ennemi. Nous, on est ennemi de votre idée. Ça fait mal pour nous. Aujourd'hui, c'est le 4. Maintenant, c'est le 5. C'est devenu 5 décembre 2025 parce qu'il est 0 heure 55 minutes. 5 décembre 2026. 5 décembre, 5 janvier 2026. Parce que je suis totalement bourré. Wallahi. C'est le 5 janvier 2026. Vous me pardonnez. Ɲande 5, lewru aranuru, kitaale 2026. 5 janvier 2026. Diallo Mamadou Moutar, Diallo Mbappa Diame. Wallahi, ça me fait pleurer. Ɓe monta, ɓe ƴetta artificiel, vidéo artificiel. Ɓe monta ɓe nawo ko Mamadi Doumbouya woni wowlude. Hara ɓe anndi ko fenaande. Bawuri en no jooɗoo ɗon no kella fenaande. Ça fait honte. Wallahi, ça fait honte. C'est pleurant. Ɗum ɗo wullinay neɗɗo. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Awa onon wonɓe wiide ɓe Mamadi Doumbouya no yalti, ma enen wi'anooɓe Mamadi Doumbouya no yalti. Men heɓi ko laaɓi pos Mamadi Doumbouya hay nokku yaha. Mo jooɗii Conakry. Woɓɓe kadi no wi'ude wondema o ɓeyngu makko. Wondema ɓeyngu makko wi'ino kañun tawta yo wonu candidat. Wonaa no woniri. Ɓeyngu makko no tawa e puusuɓe mo ɓen fii yo wonu candidat. Non kadi men humpitike ko laaɓi pos. Men lanndike. Woɓɓe no wi'ude wondema ko famille makko proche on tun e seeɗaaɓe ka force, ka ɗuma ka force spéciale, ko ɓen ɗo woni yawde yi'a mo. Wonaa no woniri. Hay fus waɗaa Mamadi Doumbouya, sinaa cellal. Ko woni, ko manipulation maɓɓe on, wayri mo anndi o fenay. Haa o gayna, haa ɗun ɗo gayne wa'ede wasta yejjitaama. On tuma ɓe ara non ɓe fuɗɗo hersinde sifa wano Bawuri en, Usmaani Gaawal en, Dekka Hekka en, no nandita e sifa ɗun ɗon. Ɗuuɗuɓe e mon iway ka laamu ton e ngal. Ɓooyataa on fof mon arton tawton men. No hersini. On jaasini hoore mon. Kono ko woni yeeso kon ittay kumpa si Allahu laamiiɗo jaɓi. Mi hewti ɗo ko ɗo mi woni daraade. Mi waawataa feƴƴude ɗo, parce que si naa ɗum, mi wowlay ko yimɓe ɓe yiɗaa nande. Mi salmini on, mi jarni on, tentini onon arɓe ɗo ɓen fof, yo Allah waɗu barke e mon, waɗa barke e ɓiɓɓe mon ɓen. Onon heɗoytooɓe lan, heɗiiɓe lan ɗo e heɗoytooɓe lan fof, e menen wonɓe ɗo ɓen fof, hawtude men en fof, yo Allah waɗu barke, mi waɗa barke ɓiɓɓe men ɓen. O ittana en sifa ɓee ɗo yimɓe fenooɓe e yeeso men. O addana en sifa wano Mamma Cellou Dalein Diallo ko waata laamanaade leydi ndin. Sifa wano Sidya Touré en ko waata wonde ministre de l'intérieur, ma ministre des affaires étrangères, ko waawata wallitaade e nder Lagine Conakry. Yo Allah on waɗu barke e mon on fow, onon wonɓe lan ndaarde ɗo. E kala kadi ka waawɗo wonirde. Mi torike Allah on. Yo Allah on ittan en ɓe dundarankeeɓe e hoore men. Ɓe fenooɓe ɗo e hoore men. Haɓɓitiiɓe tabintinay fenaande e nder leydi men ndi. Yo Allah pottin ɓe e hoore men. Amin. Hara wonaa ko ɓooyi. Yo Allah on anndin ɓe ko ɓe woni e waɗde kon wonaa ko moƴƴi. Yo Allah on anndin ɓe ɗum. Amin ya Rabbi. Ɓe yimɓe jaasuɓe. Wonɓe e haɓɓitaade fenaande ko maa tun tabita e nder leydi men ndin. Yo Allah on anndin ɓe kon ko ɓe woni e waɗde ɗo wonaa ko waɗetee. Si goonga gaynaali, wonaa fenaande gaynata. Kala ko goonga ronki, fenaande gaynata ɗum ɗon. Awa haray, miɗo toroo Allah on, yo Allah ɓeydan en jam, o ɓeydana en hayran. Amin ya Rabbi. Jallo Mamadou Mouhtar, Jallo Mbappa Jamme. 5 janvier 2026. Je vous remercie. On jaaraama.